Келіңдер ал бастайық. Жабылыңдар егер чарт болсаңдар. Давайте жігіттер ең бірінші мен бастайым, онда кел оңбаған. Не саған? Уах, ішім. Біріншілерің бітті. Келіңдер ал. Осақпа бар болғаны. Давайте жігіттер жабылыңдар. Мен мынаны байлап тастайын. Шупальца. О, братан, хорош, мынаны қараңдар. Мынау деген біздің Карнаж братан мынаны шырмен деп байлап тастаған жерге. И осы моментті пайдаланамыз да. Не саған. Уах, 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 уах. Е, болды ма, мынаны бір ударымен жеңіп тастадық қой жігіттер. Не саған. Ей, қалай болмасын сен адамсың. Мен секілді Венамның. Веном қалай болмасын құбыжық бұзғой, біз инопланетяның күшіне шыдай алмайсың. Ес саған. Түсіндің бе? Йомай өртеніп кетті, ойбай, ойбай, ойбай. Неғып өртеніп кетті, жынды ғана тоғыр өртеніп атырын ана қарандар. Білесіздер ғой, Веном деген оттан қатты қорқатын. Йомай мен нақта Карнажды өртеп жібердім. Еша, братан, әді істеген жоқ. Әйтеуір зато деген біз бензопиланы өлтіреміз ғой. Бәлкім оған от ештеңеден асы алмайды шығар. Братан, ол жағын ойламаппын. Қазір көреміз оны. Немене? Сонда сендердің әлсіз тұстарың от болып тұр ма? Мұнда келіңдер, көттеріңді жүгіртіп жіберейін енді. Мә, ема, бекер айтты қомынаған. Жарты осы тіліңе ие болмайсың, ол енді біздің әлсіздігіміз от екенін біледі. Мә, мынауың өртенбей ма сонда? Давай, мұнда кел. Та-та-та-та-та-ша. Болды, жағдайларың бітті. Я тағы шыққыларың келе ме менімен? Әлі жай ғана осы тұрыстарынан қашып кетесіңдер ме? Ема, енді ана бензопиланы ешкім жеңе алмайды ғой. Ана отқа тек бөтсе, біз деген барлығымыз оттан қорқамыз ғой. Соны айтам, мен өткенде спичке қолым жақындатып көрін, мына қолым қолыма дейін гем қиналып кеттім. Ема, күшті екен бензопиланы ие. Мына венамдардың барлығын жеңеді сияқты ғой. Сонда біз нормальный качок болатын сияқтымыз, мына өтірік качоктарды құртып. Главное, қарай-қарай жеңіліп қалмасын анау. Ойбай-ау, жігіттер, сендеріне мынаның мұзынан, отынан қорқып отырсыңдар ма? Енді қайтесің, анауың деген отымен барлығымызды өлтіріп тастайды, ол деген венамдардың әлсіздігі ғой. Соны айтам, тіпті біз де қиналамыз оған. Эх, жігіттер, мен сендерге айттым ғой. Менімен бірге тренировка жасауларың керек еді. Қараңдар енді менің неше жылғы тренировкамның ледниковый период. Ша! Вот и все, қатық болды. Мәссә, мынауың өзінің қатқанына қарамастан өртеніп жатыр ғой, базар жоқ. Мәссә, сен мұз шығарып білесің ба не? Шынымды айтсам, мұны тіпті мен де білмедім мұз шығарылатыныңды. Қазір мынаны полностью өртеп. Ей, мәссә, достар, мына бензопила қайда кетті ғой, тап жаңа осы жерде тұрды ғой. Шынды ба мынау? Мәссә, достар, бензопила жап жаңа осы жерде тұрды ғой, қайда қарай кетіп қалған? Мә, мен оны вообще таппай алдым ғой. Йо-мо, қайда жоғалып кетті? Опа, мен мұндамын. Соңғы сөзіңді айтшы. Е, біліп қой, бензопила сенден какой-то бір пилаларына мен өлмеймін, білесің бе? Әрине, мен ол жағын өте қатты жақсы білем, бірақ та бензопила деген не екенін білесің бе? Ол деген бензинмен жұмыс жасайтын ара. Ал бензиннің қалай өртенетінін білесің бе? А, өртенеді? Немене? Қалайша? Дәл солай. Айбай жігіттер, не істейміз? Мынау деген енді өзінің бойындағы бензинді өртеп үйреніп алды ғой. Иә, бізге деген амал жоқ, мынамен төбелесуге қашу керек бізге. Мен қашқым келмейді. Е, родной, мынақта ешкім қашқысы келмей тұр. Иә, бірақ та мынау деген қазір ана отымен барлығымыз айырып тастайды. Аңғар, ана берім әлі де күйіп өртеніп жатыр. Аңғарыңдар, емай, әне құлады. Эх, жарайды жігіттер, өзім қосылғым келмеді, өзім қосылайын ендеше. А, Флэш Веном, сен ба мынау? Е, мен ғой, Флэш Веномын ғой. А, мына Веном айтпақшы достар, Флэштің денесіне кіріп кеткен ғой. Содан кейін мына Веном деген Флэштің күшін тартып алған. Ана қараңдар, ей қасқаң баласы, е. Қап қара болып күйіп кетті ғой мына қасқа. Давай, Флэш Веном, енді қалғаны сен қалдың, біз тек саған сенеміз. Иә, әрине, басқа кімге сенуші едіңдер сендер? Ал бензопила кеттік ал, нәс саған. Йо, моя бензопилаң жоқ болып кетті ғой кәдімгідей. Давайте жігіттер, бұны маған қалдырыңдар. Айтпақшы, мен тағы да бірдеңе жасаймын деп едім олар ғой. Мына оңбағандар екен ғой жігіттер, бізге арық берімдер екен ғой. Мына бензопиланы алып келген, нә сендерге оңбағандар. Төртеуін бір ударымен құлатып тастағансың ғой.
Давайте, жігіттер, маған сеніңдер ары қарай. Енді қалай болмасын, Венумдардың арасында ең мықтысы мен ғой. Венумдардың арасында ең мықтысы просто бензопиланы сенің жеңуге мүмкіндігің бар. Иә, бірақ та бензопиланы мына жақта барлығын қорқып тұрсыңдар ғой. Иә, қорыққан, қорықпаған, бірақ просто подходящий соперник деген болады, ол саған просто подходящий соперник. Иә, білем, мойындалған келмейді. Давайте, бастықты алып кетіңдер, мына жақта не қуатыр құрсын, мына жақта да бір Венум жатыр, соның барлығын алып кетіңдер. Так, манағы. Аха, о, мына анау біздің мұз шығаратынымызды да құтқарып алдым, мына жақта қатыр ғой. Так, дальше деген қайда кетеді? Мен деген бензопиланы ары жаққа қарай лақтырып жүрдім. Роман шығып кетіпті ғой ол деген. О, мінекей достар, бензопиланың өз дегені көріп тұрсыздар ма мінекей? What the? Мына бензопиланың не пайда жаны деген көп сияқты ғой. Мен аңғарғанда, ё-моё, неше рет ұрып отыр мынаны, барлығын шыдап тұр ғой мынау деген. Не саған? Бензопилан не пайда сен? Бессмертный сына қойсын ондай деп. Давай, ине! Аңғарандар ма, бессмерт. Ал осындайдан кейін айтасың енді, а? Аңғарандар ма, сонда тұрып жатыр. Е, бензопила қойса енді жатыр сені. Мен бессмертныймын. Ау, шынымен де бессмертный сияқты. Жарайды, мен сені қайтып жеңуді білемін. Сен бессмертный болғаныңмен қаның бітіп қалады сенің. Так что, қаныңды қолданамыз. Не саған, не саған, не саған. Бензопила, Let's get a party. Мынау деген мынағанда шыдап тұр ғой достар. Бензопиланы қалай жеңуге болады? Аңғарыңдар, ема мен деген мынандай секундта деген, бір секундта деген 20 удар ұрып жетсем мен бар ғой. Бір деген кезде мен 20 удар ұрып жетсем, давай тағы. Шы, шы, тух, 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 мұнайшысы. Шы, не, не. Сөйтеке бензопиланың аты бензопила екен. Не, аңғарыңдар, наған ештеңе де болмай отыр ғой. Дайш, давай ендеше мұрным бұрап көрейік. Хы, не саған? Бірдеңе болды ма екен? Мә, мынаған мұрным мойным бұрасаң да ештеңе болмайды. А, дұрыс қой, мынаның басында деген бензопила тұр ғой, мынаның басында. Бұл адамның басы емес, бәлкім адамның басы тұрса мен өлтіре алатын шығармын. Не, давай жүрегіне қолым тығып алайын қазір. Шы, мән, жоқ. Ей, не пәлем, мынаның жүрегі жоқ па? Мә, мен деген қолымды мынаның жүрегіне тығып отырмын, чөта жүрегі жоқ па бірдеңе ғой мынаның деген, мүмкін емес ол. Енді мынаны қалай жеңеміз, а? Аңғарыңдар, ештеңе болып жатқан жоқ мынау деген, ештеңе болмағандай тұрып жатыр ғой. Жарайды, ендеше торнадо! Хотя бы торнадо бірдеңе жасай алатын шығар деген үміттемін мен. Давай, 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 давай. О, мал болып кетіп отыр ғой қасқа, аңғарыңдар, жерде көріп отырсыздар ма? Мал болып айналып отыр. Қайда қарай ашып кеттің енді, а? Аңғарың, мынау деген бессмертный ғой, шынымен де қалай жеңуге болады мынаны? Аңғарыңдар, мен қатты ұрғаным соншалық тіпті мынаны өртеп жіберіппін бар ғой. Не саған? Мен біз достар, мен білмеймін мынаны қалай жеңуге болады. Не саған? Бессмертный мынау бар ғой. Пау! Оу, нормально болып қалды. Денемдегі қан қан болып отыр, денемдегі қандардың барлығын сорып алып едім, бір мезетте вообщем күшім барлығын да қайтарып алдым. Тұрсай, тұрсай, мынау не істеп жатыр? Не саған, не саған? Ши! Осы ақпа, ей, тұрсай, мынауың баш жасамайды екен ғой. Мен деген көп қырылатын шығармын деп ойласам мынау мен. Не? Походу беріле салған сияқты ғой деймін мынау. Жарайды, ендеше шаруасын шампан қылып тастайық па? Ал, кеттік ал ендеше. Вот и все. Әдейім бөлдім деп ойлаймын мен бар ғой достар. Достар, менің деген паучо чутьем бірдеңені сезіп қалды ғой. Мына жақта немене бәле, а? Жоқ, точно менің паучо чутьем мына жақтан бірдеңені сезді. Осы жерде, мынау міне, хоп. Ей, мәса, мынау немене бәле екен, а? Мынандайды көрдіңіздер ме, достар, сіздер? Мә, мынаны қараң, е, мынауың деген не бәле, мынауың адам ба өзі? Мынандай адамды мен өзім бірінші рет кездестіріптім бар ғой. Мынау деген қолдарында немене бәле, мә, қолдарынан ара шығып отыр ғой, екі қолынан ара шығып отыр да. И басында андай бензопиланың түрі бар, бірақ та басының барасы жоқ па, бірдеңе, сосын есін танып отыр ма, әлсіреп қалған ба, не болған мынаған? Так, жігіттер қайда қалды? Ё-моё, біз деген встречкіме кетіп бара тұрып қой. Қайда қалды сонымен? Е, біздің деген флеш Венумды да жеңіп тастады ғой, бензопила көріндер ма? Иә, солай, енді ол значит осы жолмен қашып кеткен ғой, алдымызда жату керек ол әлсіреп. Әлсіреп жатса не істейміз, өлтіреміз бе? Де, давайте одан қайта оны Венумға айналдырып көрейік. Білмеймін не де болса, әйтеуір ол қашса точно осы жолмен қашу керек, әйтпесе мынадан басқа қашатын жері жоқ оның. Жақсылап айда давай, Венум.
Йо, басеке, ойындамаң, мынақта деген жасылап тұрып қайым. Йо, май бірден қақ кеттім мені, байқадыңдар ма? Стоп. Йо, анауың бензопила ғой, мен бензопиланы қақ кеттім ғой. Мы саған неужели бензопила жатыр ма мына жерде? Йо, кетіндер жындыман аларың. Наңғырыңдар, мы саған шынымен де бензопила жатыр ғой мына жерде. Опа, ана біздің жолымыз болды жігіттер. Саған досы талып қалған жақсы болып тұр ғой. Мы саған андай өзімнің паучи чутьем сезіп едім, бірақ та мен ойламап едім, бәлкім мен бір веніммен төбелесе алатын шығармын. Бірақ та қатарынан 4 венім, енді 3 венім бір карнажбен төбелесе алмаймын ғой, мен сол үшін талып қалдым. Қарайық, мыналар не істеп жүр екен мына жерде. Басеке, қалай сіз жазылып қалдыңыз ба? Мен нормально жазылдым. Білесің ғой, біз тез бастана беттетеміз ғой. 5 мынаның ішін сорып көрейін мен. Тек, көрейік ал, тек, мынаның ішіне мен кіріп кете алам бекен, а? Бұны жақсылап тұрып қарау керек. Тек, мінекей өзімнің денемнен шығып кеттім мен. Енді бензопиланың денесіне қарай кіріп көрейік. Тек, қалай болады екен мынаның денесіне қарай кіріп көрсек, а? Мәссаған достар, анау деген жаман күшейін деп жатыр, не істесем болады екен, а? Ұрлап қашып кетейін бе, бірақ та мен наладан қаша алам ба? Мынау Митсубиши Паджеро деген машинамен айдап жүр ғой. Тек, о, қараңдар, фенімдердің директоры дегенде расслабленный ұстап қалған сияқты өзінің бұрынғы денесінен шығып кетті. Қазір мына бензопилаға кірейін деп жатыр. Не істесем болады екен, ема? Шештім, қазір мына бензопиланы алып кетейін де, өзімнің Человек-пауктар мектебіне қарай қашып кетейін. Сол кезде бәлкім фенімдер маған ештеңе жасай алмай қалатын шығар. Хопа! Мінәссаған феним пау! Ема, аналарың өзі шығып жатыр ғой, е-мае! Мынаны ұстап алайын, тез ұстап алу керек маған. Уах, еманалар ұрып жатыр мені. Мәссаған. Давай, қаштық, бензопиланы ұстап алдым мен. Қаштық. Ема, мыналардың қазір менің артымнан қуалайын деп бара жатқан сияқты, тезірек қашу керек маған. Ей, бірдеңе жоқ па мына жерде? Давай, хоп. Давай. Бір вертолет па, бірдеңе қарай. О, міне как раз вертолет. Ши, туф, әдемі жетіп алдым да. Так, все, болды, мендегі мынаны алып қашып кеттім бензопиланы. Қашқаным дұрыс болған шығар деп ойлаймын әйтеуір. Әйтпесе басқа вариант жоқ қой бізде деген. Жаңа жерде Веном деген мынаның ішінен кіріп кету вообще күшіп кетуі мүмкін еді ғой. Так, мен деген достар өзімнің базама қарай барайын. Хоп, неге мен вообще биіктікке қарай шығып барады, өзімде басым айналып кетті ғой. Так, біздің деген Человек-пауктардың мектебі ар жақта еді ғой, ар жақта короче біздің мектеп. Так что біз дәл қазір сол жерге қарай барамыз. Хопа. Давай, хоп, аз қалдық мінекей, әйтеуір ешкім бүйте алмайтын шығар менің ізіме деген. Венімдер базда жоқ тез, бірақ та менің артыма олайынан жете қоймау тиіс деген үміттемін әйтеуір бар ғой. Хоп, все, осы жер нормальный сияқты. Ал че там, ема, мынаның қаны шығып кеткен ба, бірдеңе болып кеткен ба, бензопила амансың ба? Тек, мынаның әлі есін жимаған сияқты да, тезірек мынаны өзімнің Человек-пауктар мектебіне апарып тастайық. Ема, жігіттер, мыналарың не болды, ұят болып қалды ғой. Соны айтам, ема, басеке жақсысыз ба? Хап, оңбаған, бензопиланың денесіне кіре алмай қалдым ғой мен. Мынауың, мен дұрыс көріп жетіспей қалдым, бірақ та мынауың деген Человек-паук емес пе? Мәссаған, не енді Человек-пауктармен соғысты бастаймыз ба? Бізде басқа амал қалмай тұрған сияқты ғой. Бастаймыз. Бензопиланы олар алып алды, олардың күшін алып алғысы келеді, бензопиланы өзімізге қайтарып алуымыз керек. Давай түйіндеші отырыңдар, мен өзім паджираға отырыңдар, апарайын мен. Опа, Веномдар жинайық. Ойбай, біз өйтіп карнаж кеттік ал. Ал достар, бізде осындай видео болды. Ана тілге лайк басып кеткендеріңізге рахмет. Келесі видеода ертең шығады деген үміттеміз. Сол үшін ана тілге лайк басып кетіңіздер.